Ku pilih si boni pi parlok baro, ba pelai ya ko por kan dia chungping bat kene ka channel. Menta tungan ya page pang uai ubreo baru spa tam kene ka rindia chungi, house nam arjar pondreo. Parlok tungan ya page. Ubreo baru spa tam kene ka rindia chungi, house nam arjar pondreo udai Mukesh Ambani. Mukesh Ambani uladan rupu pras nam karta, lakha yu khat khandai tarek uyayang aksnam khat khandai spa san penyau. Mukesh Ambani udai ubalakha ha edan. Kabadai kanong ba jong kari bilat akate kapor. Pat menta kadai kanong ba katling sun jong ka Yemen. Kajaka kaba Mukesh Ambani menta usa kalong ha Mumbai, Maharashtra, India. Mukesh Ambani bat kakurim jong kanita Ambani. Kidan laingot ki kuon baro. Arngut ki kuon senrang bat kawai ki kuon gantai. Kita kilang Akash Ambani ka Isha Ambani bat Anand Ambani. Tiparlok mentang nya pej bat sngap ya history lengkot spang Mukesh Ambani. Mukesh Ambani udai unong khayi na India bat udai ru Chairman jangka Reliance Industries Limited RIL. Kapadai kawai na ki company bahaya tam jangkari India. Udai ru khon jang udai ru bahai Ambani ubalaseng ya Reliance. Mukesh Ambani ula pulai Chemical Engineering ha University of Mumbai. Bat hadian bat ula rung syaka Stanford University. Tang ba ula mina ban yarap yu kupa jung bantai ya kam khayi jong ka yeng. House nam khat khandai spa prapo ula yarap ban penyar ya Reliance syaka kam snam penyang. Kajing pen khoj penyang bat ki kam penyadai. Hadin kajing klat na ukupa jung ha snam ar. Mukesh Ambani bat uhanman jung Anil. Kilai pia ya kata kam Mukesh Ambani ula shem ya kajing sensyar halar ka Reliance Industries. Hadin ulapan mi ya kejiyo house nam arjar khandrio. Kebalapan keladur ya kayau telekom jong ke India. Da keba ya ki internet bat ki mobile ramdor. Kebalapan long dagi milan ngot kinong India panlej online. Menta letip ya kumuwei na kibrio spa tam hagari India. Bat udon kebenta kebakrau hakikam ke boarding kajing dia marbam kayau telekom berkajing syakri dai cesta.